Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperentigem tindalan na. Manay po dito ay studio tayo, dito KOGH 94.3 FM, dito Ciudad de Los Angeles. Dumanon kada kayo nga mayalatiw dito ay nga broadcast tayo kada kiti na duma-duma nga paset iti lubong. Ited mi tinabara nga kablaw tinaragsak a Paskwa ken nabindisyonan a barwata wen nga isu nga paspasungaden tayamin. Itinagan ti Timek tinamnama ken ti Our Great Hope Today Ministries. Ti familyak ti ayatek nga asawa ni Dr. Imelda Cid Ariola ken ti anak mi Dr. Vic Ariola the fifth B5 kayat mi nga idanon gagayem tinabara nga panaki Paskwa ken panangi ranod ti ragsak nga mangpasungad ti baro nga tawen. Sapay ko magagayem sa dinuman nga pakadanunan dahiti nga programa tayo kadagiti inem mapulo ket inem nga paset ti lubong pagdengdengan dagiti gagayem ken kakabsat nga Ilocano yaman nga pagurasan ti lubong mapagdengdengan yu ita gagayem ited mi dahiti nabara akablaw ti tunggal maysan kada kayo gagayem nga dumdumngeg ti programa ti Timek tinamnama at dati sagsagot mi nga planner wenno pangi saadan nyo dagiti schedule yo daytoy ket calendar planner nga isagsagot ti Our Great Hope Today yan kastamit ti Timek tinamnama International agsurat kailaeng kada kami wenno i-email yo kada kami wenno ipanyo dita comments yo tedyo tinagan yo kan address yo hang kami nga mangited dagiti aliases dagiti sabali nga nagnagan dadyo pudpudno nga nagan yo kakapsat dadyo ti policy tapno awaten yo dati na pintas nga planner nga ipapay ti North American Division of Seventh-day Adventists nga isong pagtrabahuan dahil ti pagayam yu akas may sa nga direktor kahit kung ikanda kayo dahil nga sagot nulaing ipakamoyo ibuson mi dahil nga planner na pintas nga isu nga isagot mi dahil nga Paskwa kadagiti amin nga dumdumngeg manen ti policy i-email yu laeng ipanyo di comments yu ti Timek tinamnama International wano Timek tinamnama radio program tinagan nyo tay pudpudno anagan nyo madlaw mi no haan nyo anagan timpan nyo sa dyan no balbalitaden nyo tay nagan nyo ipan nyo tay ustong anagan nyo tapno maawaten nyo dayto ay napintas nga 2022 scheduler wano kalendaryo itedyo ti pudno anagan nyo ti address nyo sa dinuman nga paset ti lubong ket ibuson mi dayta akasagot ngipay ti Timek tinamnama Our Great Hope Today ti North American Division kastamet ti ayayatek unay nga familia may ted dayta nga sagot kada kayo amin ket ita agkararag tayo o Diyos mi a managayat unay agyaman kami tanayanak ni Apo Isus ijay bilen ti kadakkelan nga sagot nga naited dito'y lubong ikararag mi Apo nga sika ti mangbindisyon kadagiti amin nga agdengdengeg at dan inem mapulo ket inem nga nasyon
ket sapay kumata daytoy panawen ti Paskwa, ken panang pasungad mi ti baro nga tawen. Madda ka di Apo. Ni Apo Isus kadagiti puspuso panunot mi ken ti panagbiag mi. Dati masangwanan naranyag, ti masangwanan natalgad. Ti baro nga tawen ipay na dagiti adu nga bendisyon ti kamaan. Dagiti aming nga dumdumgeg ti daytoy programa. Ken dagiti individual a kakabsat nga adda nga mangsubsubaybay makipag-adal dahil programa ti Mek Tinamnama. O Apo ti pambindisyon ti langit. Kasinted mo ni Apo Isus sa kasagot dahil nga Paskwa. Mariknami ko man kadagiti puspuso mida. At sipud na dinawat mida tinapateg anagad na po may Jesus. Amen. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly host, sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Jesus Lord, Jesus Lord, Jesus Lord, at thy Adalan tayo ti daytoy akan ito
ti man nakabalin nga Dios nayanak akas tao limasag aging gana nga nagsubli iya langit kasigun ti adal gagayem adan ni Apo Jesus iji makin kanawan nga ima ti ama na iso nga mangibabat kada tayo kada iti basbasol tayo na madan tayo ti inanama ti panakaisalakan. Anya tinaited ti pagsasao nga Hebreo dayjay nagbalin ni Kristo akas tao. Amuyo digiti Hebreo isuda digiti tattao nga asideglaunay nga mga palpaliw ken mangitrad-tradusir mang suksukimat ti kinapateg ni Apo Jesus. Isu ka di libro nga Hebreo Kapitulo 2, versikulo 17, nalawag nga kinunana ni Kastoy. Gapuna may paay idi nga iti su amin, may yasping kuma kadagiti kakabsat na. Tapno isu makabalin kuma amay sa kangatuan apadi. Manangaasi, ken matalek, iti may papan iti Diyos tapno ikaro na dagiti basbasol dagiti umili. Hebreo 2 versikulo 17. Amuyo gagayem agsipud ta pagsasaritaan tayo daytoy ngaldaw. Iti dayjay man nakabalin a Dios. Nayanak limasag, limakal, ditirabaw tinaga. Kalpasan na nagsubli di langit. Ket kastiti ko na ti Matthew 3, versikulo 17. Ket adtoy ti maysa atimek nanipod kadagiti lang langit kon kunana daytoy ti anak ko adong dungwek isu nga pakapnekak unay ken kuana. Dati ti Dios Ama. Inted na dadya afirmasyon. Inted na dadyay pamindisyon. Ngayso ti anak na a Dios. Kasano kaditi panangiparangarang ni Apo Jesus? Nga dapan nakabalin na akin na Dios. Nga isu ti anak ti Dios. Ket isu ti Dios nga anak. Adada dito'y gagayam iti pito. Nga mangipakpakita nga isu ket Dios. Ket naikan ti panakabalin. Akas iti Ama. Umuna, no basahin tayo di Juan 2 versikulo 24 ken 25, kunana dito'y nga ni Apo Jesus at dapan nakabalin na nga mangbasat ti puso ti tao. Amin digiti panagem. Amin digiti imimon. Amin digiti banag nga gura ken anyaman nga tartarigagay. Wenno kinaasideg mo ken ni Apo Jesus wenno dayjay kang ronaan abiyag mabasa ni Apo Jesus ti puso. Antay may limang gagayem ken kakabsat. Nalawag nga kunana daytoy nga libro ti Biblia kapitulo 2 24 ken 25 may sa data nga panakabali mabasa na ti puso. Mabasa na ti puso na ayatem ni bakit mo na ayatem ni lakay mo. Mabasa na ti puso wenno napudno ka mo ilaeng agpampamati. Napudno ka mo ila ti iglesia nga iso nagkamkamengam. Mabasa na pa'y no daguram kadigiti kamkamang mo no digiti ekserserbi nga mga daldalan kadigiti iglesia. Mabasa na pa'y no pudno mo lang data panagpamati mo no ubaw. Mabasa na pa'y no damot na kinamatalek mo. Napudno nga tao. Ay so, pinarswa ni Apo Diyos. Tapno agraem
Kanagbiyaga na santuan, tinaldawal-daw. May kadua, iti Juan 13, versikulo 9, at daan ni Apo Jesus, ti pan nakabalin na nga mangipakpakauna ti masangwanan, makita na di masangwanan na yun, kakabsa. Naging bag nga Diyos daytan. Nung pagbibiyag tayo kakabsat iti baso. Adu dagiti mapaspasamak tata kang ronat iti panawin ti COVID-19 adatatan datay Omicron variant. Hanganaskan nga agbiyahe tayo mapan di Europa, di Canada, with dito America. Dahil Omicron variant agtaod lata. Kadagiti pa nagpipinulapul, wano kaasideg, iti saan nga panang surot, kadagiti paglintagan, iti salon at publiko. Iti panangapot, iti agong kanyiwat, kanumampay ora pa iti mata. Dagiti panagtitipon, agan anad tayo, kadagiti apanawen, amok agsel-celebrar tayo. Dagiti pampamilya nga nagtitipon, nagpartida ti kalding, wano agbaybayo dati, lubi-lubi. Dagiti lugar tayo di Pilipinas, wano dita Europa, wano ti Amerika, at daday jay makunkuna tayo nga panagtitipon. Christmas parties, panagtitipon, panagpipinadigo, dagiti sagsagot, ti tunggal may sa exchange gifts, wano that dumapay nga sorpresya kadagitoy nga celebration. Ti Omicron variant kakabsat. Iso daytoy ti maysa nga nakabutbuteng umay apaset daytoy nairugi nga COVID-19 seafood pie de 1920. Kagayem narabit nakita ni Apo Jesus nga umay dagitoy. Nga magbibiyag tayo met iti baso. Nga datay pelaeng iti lang aben nga angin saan nga nasalo. Yan ni Apo Jesus in karina nga asideg, intun dumteng digitoy nga paspasama. Tani Apo Jesus kayat na nga datayo, madantay matibiyag nga nasa Roma. Anya mo tisagana tayo kakabsat karina. Pagbibiyagan tayo matlaeng, tibiyag ti Apo Jesus. In karina Apo Jesus, isagsaganan ti may nga lugar nga awan tun digiti COVID-19 digiti matmatay. Awan tun digiti panagpasina wenno saksakit anya lakit din nga nagladingit tinaldaw-aldaw. Agpun-pun-pun matlangan ento obra digiti pamilya ken kakabagyan. Ti Pilipinas ken dumapay nga lugar. Dito ay Amerika ken ora di Europa nakaskas daw handa pay makitan digiti kakabagyan. May padapu dalatan, may pisok dalatan, ti may sa nga abo. Awanen day jay formal nga panagpakada tayo kumawon no. Madantay met day jay gimgimong nga mangted, iti pamabileg, ken kastanget pangliwliwa. Awanen day jay. Naladingit launay. Kung kuna day ito'y ayaten mi nga anak, na day jay ICU, kita na day iti pasyente, ket kinunana daddy adak ditoy tarta nga lugar ditoy ICU ket makitkitak ti maysa nga lakay maysa nga bakit adda ti telepono agpakpakadadan kadiri kapampamilya data sandanton nga makita ida kalpasan nga pumusay da iti COVID. Namapay makita ni Apo Jesus nga umay dagiti nakaskas daw kadagiti masangwanan. Kinunana met gagayem nga adda kumadadya pa nagridam tayo. Adda dadya pa nagmatalek tayo. Adda dadya iaasog tayo kini Apo Jesus kung kunada dati iya iti COVID may isa dayta nga wake up call panangriing kada tayo nga mapantayon kini Apo Jesus. No santay pa nga insuko ti biag tayo isuko tayon. No santay pay nga rinesolbar ti parikot tayo kadagiti sa bali resolbare nyo nagpipinakawan kayon o may manan ti barong atawen. Di tayo amo ti biag gagayem. Di tayo amo ti mapasamak. No kumarkaro ti panawen akas itoy. Naisagana tayo lang ti biag tayo. Adamot lang nadalos ti puso ni Apo Jesus. Nakita na ti masangwanan. Makita na pa'y nga saan nga agbayag ito nga lubong. Kat agsublin ti mabit.
At dapat nakabalin na nga mangipagpakaw natin masakbayan gagayem. Agridam tayo. Masapol nga kitaan tayo. Tisagana nga ramidin tayo ti daytoy nga biag. May katlo at dapat nakabalin na amang parswa. Nagimbag nga Diyos dayta. Dati kiti tataong ag magic kahit da nga agparswa ng sanda matulan. Dagiti original nga panakabalin ti Dios namang parswa. Nilaing Apo Jesus, although how we are so creative in many ways, wala ano kasano ti kinalaing tayo kakabsat. Awan ti umasping tinamarso kada tayo. Kas kunain yung Juan 1 versikulo 20. At dapat nakabalin na ngamang ted tibiyag. Ni Apo Jesus lae, timang ted tibiyag ken ka. May kalima, sana malilaw iti panagsasauna. Masapol ko makakabsat. Kitain tayo. Baka tidengdenggen tayo nga rasaasan, nga rasaas mo no timag ni Apo. Baka timagmat ni Satanas. Kagaya, magananad tayo, tidengdenggen tayo. Kilaing kumatimag ni Apo Diyos kanti Espiritu Santo na. Imangnegan tayo, tinaldawalda. Tapno, biyag tayo nga nasantuan, nga makayayo, ti imatan na. Ti may kanam at dapat nakabalin na nga mamakawan ti basol. Barutawen umay manen. Kastala ka din ti panagkasasaad ti panagbiyak mo. Awan la ka din panaglupos na iti nga biyag. Awan la katan ti panagbalbaliw. Panagsasaw, panagpampanuno, araramid, panagtratar tayo kadagiti sabsabali. Gagayem ken kakabsat. Numamakawan ni Apo Jesus kadagiti basbaso tayo. Anyan tulangatan kada tayo na parswa akasta. Dapat timang ibaga umapalin na pakawanan tayo. Ni Apo Jesus, wala kasano ti kinamanagbaso mo, awatan na kagaya. Nakit kita namin ano nga na itublak ka, o ano na ikulbo ka. Tikit kita na inton, umaon ka kat bumangon ka kat sumbata mo ayam ni Apo Jesus, kahit kung agbalbalo ti dahi tingapya. Na umakon dahi ti daan na panagya. Na imbasula na panagya, mapanakon ka ni Apo Jesus. O Apo sikat ti makamotibiya ko. Dahi takumati ka sa saad tayo. No iso, at dati pa nakabalin ng mamakawan ti baso. Nakasagana ka din kaya pamapangkin ko. May kan, pito ko na ito, adaan ti kalintigan, nga iso ti pagdaydayawan da. Idaydayaw tayo, dahi ti apanawen ti Paskwa ni Apo Jesus. Idaydayaw tayo, tayo mighty Mesias. Iso lang tinamnama tayo. Tagaputi sakripisyo na. Inted na dahi nga biyag. May kantayo manen. Itinamnama. Alaga gayam at dati pa nakabalin na mga mamagungar ken mang teti biyag. Kadagiti nagpasinag apo ti kubit. Nagpasinag apo kadagiti adu nga saksakit. Nagpasinag kadagiti adu masang nga maawatan no apay. At saan nakilaat hanga napagpakadaan. At dadadagiti ay atende biyag ka mapandan nga ununa nga ginana. Ngem kinunana siyak ti panagungar ken ti biyag. Ti mamati ken kuana uray na matay. Anya ka kapsa. Agbiag tubay. Dati kalakalan nga namnama ka kapsa. 1:5:25 iso ti magpe. Dangin na naman. Kati mauli at dapat nakabalin na ngamang balbalid ti puso. Ti kadaklan nasagot inted niya Apo Diyos, ama nakabalin. Inted na ti anak na. Abugpugtong. Dahil sinuman ang mamatikan po na saan nga mapukaw. Ti katadapyat ng agnanayan. Ti kadaklan mo't nga sagot ng inted tayo niya Apo Jesus. Ito nga Pasko. Isa ti panang ited tayo ti puso tayo kenkwan.
Ito'y suwadaan ti panakabali na nga mang balbaliw ti puso. Ni Apo Diyos laeng gaya. Dagpaiso na may kunkuna, siyak ti silaw ti lubong. Siyak ti panagungar ken ti biyag. Siyak ti ruangan. Siyak ti dalan. Siyak ti pudno ken ti biyag. Siyak ti mamagted ken ka. Iti puso masaan nga bato. Diket di iti puso akasmay sa nalasa. Iti puso nga manglukat. Amang pastrek kani Apo Isus kaditi panagbiag tayo. Iti daytoy nga Pasko. Iti kataklan nga Pasko nga ited mo. Iti Apo. Luktam ti puso. Nayanakan ti Mesyas. Dito nga Mesyas kaya't nga madantan ti baro adan ti panagbiag. Siya yatin nga babayan ti parabor na itagay na ka. Dito nga parabor na salwadan na ka. Dito nga parabor na celebraran tayo. Dito nakaskas daaw as sagot manakabalit na Diyos. Tisang katawan. Katigiti ang panahon. O Diyos mi ang managayat unay, di managibusan na ito yung programa. I-commitment, ibiyag mi kan kawapo. Nakaskas daw nga sagot, man nakabalin nga Diyos. Kaddan. Kas ko na yan. Ti Emmanuel. Addan kada kami. Wapo. Maragsak mi ka di dito nga Pasko. Anayanakan ni Apo Isus uray kadagiti puspuso mi. Ket babayan ti panakayap na. Dumteng metten ti panagbalbaliw kada kami. Dumteng metten ti talna kada kami. Ket ti panagpasang bay mi ti parong atawen. Agbiag kami nga nabindisyonan. Agtalek. Magna. Iti dalan ni Apo Isus. Sipot ta dagur uray kada kamita. O kabsat ngin gayem, dimla iso ko ti biyag mo. Kasangas daw nga Pasko. Naipay mo, imanubot mo. Aniya po may Jesus. Gapuna jay langit.